van a llevarnos en la frente. Corre, Bobby, corre. No, ya nos llevamos todo. Aquí arranque para abajo el de Bota, ¿recuerda? Pueden venir un momentito aquí para que nos enseñen. Todo, sí, todo. Es que yo ahí tenía la refri. Es que el pedal dice que ya lo van a echar para arrancarlo y el pedal se quedó adentro. Ah, esa es la bomba. Pero no veo eso. Hay una que... Vamos a ver. Okay. Pero hay que echar lo que lo vamos. Vamos a ver, acomodamos esto. Vea, esto aquí, así Carlos, y estas bolitas aquí abajo. De hecho yo tenía puesto ahora aquí, pero se pone muy caliente. Y le dije que no llegaría a joder la vara. Podemos acomodarlo que... La bombilla me pasó uno cuando el dinero Sí, sí. está jugando para él. Está jugando para adentro. Pero en cámara se... Hay que cambiar la bombilla. O hay que ver si lo pueden sacar. Hay que bajarlo a esto, ¿no? Pero está sin líquido, prácticamente. No lo veo líquido. ¿Un segundo? Sí, está, pero así tal vez no de vuelta. Yo te dije que lo tenían aquí, no estaban abajo. Está dudoso, ¿verdad? Fuera la hiela. Fuera, anda la hiela. Allá un hueco. Y me hicieron a mí. Entonces, ahí estaba rudo. ¿Esto qué es? Y no hay otro lado, por ejemplo. ¿Quiere decir un qué? Está
todo. Invita que vengan. Para adelante, ¿sí? Ese casco pasa para acá, para reocupar el carro, para guardar todo ahí por mientras, porque una luz llueve. Toma esto. Para arrancar. Se supone echar las tiendas de campaña al fondo para comenzar a poner todo encima, para no ponerle cosas pesidas a las cosas de... Que no tiene peligro, se puede caer en el carro. Que es peligro. Yo comienzo porque si eso se pasa ahorita, si se puede pasar, entonces yo voy a tomar otra vez. Ah, si quieres se quita los zapatos y se sube arriba y así cosas. Ah, sí. No dejan nada. Eso sí hay que tener cuidado. ¿Qué tal? La lámpara, ¿Cuál? la ¿Cuál es la lámpara? solar. Ya vamos. Ya casi vamos. Bueno, que está aquí en el carro, ¿va a bajar qué? Las sillas. Y ahorita vemos a ver.
puente, ¿qué lo van a hacer? Estaban viendo unos palos de cargua que hay ahí, que quedan, ahí como puros raros. ¿Qué? Que es que hay que hacer un puente allá para tirar el andú. Bueno, a ver si se ve. Bien, el viernes, yo hablando con un carajo, me dijeron que ahí estaba flujo para por ahí. ¿Por dónde? Por ese huerto, ¿ustedes fueron? Ah, Seguramente. ¿Y ya hicieron la ruta en la pura fila? Es el paso a la quebrada. sí, y bueno, y es que hay que ver más partes porque al parecer se pasa como 7 zanjas así. Aquí por la fila yo entiendo que no está muy complicado. Pero el de la fila, Ajá. ah, no, dice que se está fácil. Una que otra parte sí está feilla porque hay como calles. Ahorita no tiene un español roto por ahí, plato. Un español roto plato. Sí, si ya no le sirve. Para ver cómo es. Pero que esté bueno, no importa. Que esté bueno, no importa. Ah, Me dice más o menos del tiempo. eso es bien. Eso lo puedo decir. Yo tenía la silla de esas, la pinté y nunca más. ¿De cuál? De esto, Ah, pues es bien. no, esto es una rodillera, pero no, Ajá, tenía una y la corté y nunca más. está loco. ¿Esta máquina es qué? Esa máquina tengo ganas de estarla aquí. Ay, Claro. mujer. Trate de no dejar nada encima porque hay que ponerle un plástico que se pueda poner el plástico. Ah, claro. Y ahí, la primera la, ya buscar diferencial de nuevo. Aguanta. Sí. En realidad ese carro está hecho nada más así como para lujo. Él no está hecho así como para maltratarlo. Antes anda con los diferenciales originales. Entonces digamos que Los cabrones, los que están allá juntos con ella, normal. sí, pero se ve que le dieron. Para pasarlo a ustedes se le hacía eso. Y se ve pero asquerosamente feo, bien. Es que él es muy, muy alto, muy. Falta algo más. Dejemos esa Inglaterra aquí en la para nada más, pero ahorita. La podemos poner ahí, tal vez. Vale, que es de plástico, si no, hay que tirar. Ah, En caso de hay que tirar ese plastiquín. bien. Sí, mi hermano, cierto que igual los españoles estaban con mi hermano. Ajá. Una semana ahí debajo también. Hay que cortar y poner. Sí.
como el piso. Él quiere poner el baño.